whoa. Oh. Listen, I just want to thank you for literally the best part. Huh? It was absolutely incredible. I don't care what anyone says about it. Whoa! There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Pink flamingos down. Barbie's on a barbecue. Tastes so hickey out of grooves. Chandelier is on the floor. Aduh, pusing banget. Aku nggak tahu. Oh shit. Bruh, look at this dude. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Dame un ger. ¿Un qué? Di Geboy, Geboy Muzair. Nanganinganong, Put your fucking hands up! $20 juta dan 900 juta. Musuh terlihat. Ini cakulnya. Oh my god! Gitu. Kamu pergi, aku perbaiki diri. Kamu kembali, I'm sorry. Aku bukan kamu lagi. Pergilah. Itu artinya apapun. I'm sorry itu apa artinya? Karyawan tersiksa, udah 2 kali lebaran dia kerja sama saya ya. Tersiksa nggak? Memang mukanya begini, ada yang naksir langsung aja ya. Nih, belum punya pacar nih, umur 28 tahun. Don't listen to them. I'm sorry itu maaf artinya, Dek.
Ya tahu, I'm sorry tuh maafkan. Saya nggak suka kamu lagi. Ah, tuh pintar kan? Terus ngajian. Cok dirungokno. Cause what do they know? Ya, nih sayung ini ribet banget nggak? Ini cuma konten doangnya. Nah ini, nanti ada yang bilang, tukang make upnya sini nih. Ini nang dunia iki bolo. Lho, lahir iku mung mampir di Nanti ada yang wong bilang ini tok. tempat kremasi. Mangai Lu buktiin kita aja sebagai pendekar. sini panas nggak? Panas nggak? No ya, bikin-bikin terus tuh ya. Yang tidak suka manis, yang mau hidup panjang, Terjadi, fighter sejati. Harus teguhkan kuping kanan. sehat walafiat ya, tidak berminyak. Goodbye.